zinovotoma pala patina makuu ati ngai kana makuu ka ane pala ka kwa Facebook hene zino mm hene yo pa zino eh ya una makuu na china china ani si no no na makuu so vone ka pambe nga chikuu pambe na makuu wa kwa watu walumilisa nga chikuu muka wana watu zama ukambeta eh awe mtu mwa nga pa nilisi nga kutu amba nga chikuu wa watu walumilisa watu ah ishi wanoshi eh Bwana abato abato aka abato limulisa nga chikuwa then dhamba na nga chikuwa abato limulisa nga chikuwa to kawazama to nga chikuwa how are you yeah